Nongsabamayum anauba hongjilamdaigi pochai leiba lakpani. Asum yenglingay maningdagi. Nongsaba, kari leiramino? Nongsaba maning onthoklaktuna yengai. Michael oiraga leirami. Mathanta lakpa oiramde nupi amasu yaurami. Nongsabana, Michael, nang oire? Pot khari yengambanida. Nang de karai chaluriba? Achapot amasum chaminaruba? Oh, yam phai. Michael na nupi duda. Aina haiba aigi imanaba ama lei. Aigi mateng yamna tawbiba na haibaduni khangnawo. Oh, tamo si oire. Ngasi thingnabasi yam nungairi. Dadana adum wari di saba. Aina so sakhangning leirambaga. Aisu ichan ka thingnabase yamna nungairi. Nangbu kaifagida leiriba? Haujikidi leiri. Hayeng hangchitchida hongdoogena khalli. Adugi pugadaba pochai leirambanida. Nabani bo halage hairo. Kainom khara chakisidana. Nupiduna oina pakhom pirai. Tama, ngasidi chargumsi. Aigi thabak khara lehoba. Thabak lehowe hairadi kamdawni. Michael na. Adudi nang support lehoko. Aikhoi so aidokragi. Hoi bai. Asam na Michael hoi su satkri. Nongsaba ma na leidobo potu leiraga. Payment tawramaga. Delivery tawgadaba mafamdusu hairamlaga halakli. Handaksi kaifasi thabak chille haiduna yumdasu kaya leiramde. Yanggoi sanadi kaya nungairamde ongsida. Adubu wa oinade hairude. Hairasu kaifana karigumba ama hairaga themkini haiba ma khangbanani. Yumdasum leishinbaduda yanggoi sana shopping chatluge ningduna lakli. Leiriba phirol singdu amam sum yengi. Karambano ai leidushiba? Kanade. Doctor da photo tharaga hange. Asi haiduna photo namaga kaifada thazilli. Karamba phazage? Nanga bambadu dum lauro. Kaifagi paukhumdu ipen badi oide yanggoi sana. Amuksu thoina khanjiludre. Mana leido bakhara leiraga lakli. Aduga mana test tawkhibadu chumbra haina khangningaktuna hospital da lakli. Gynecologist department room da laklaga test tawraga confirm tarami. Doctor du da haujik phaudi kanamta da haidana bahairami. Yanggoi sanana thoklakpadu nurse kharasu thengnei. Pregnant oirazalo aikhoi memsibo. Adu mande masakse nungaibai mami tadi. Oiba ngamaroi ga hairak salo. Khangdene nungaiti. Aduni. Yanggoi sana hauriba warido haipete tarasu karisu khanjiludana thoklakli. Mayumda upuda hapchilaga dress hongdoklaga makhada kumge tawringai notification ama lakpaduda changsinduna karino haina yengi. Video message ni tharaklamido unknown number amadagi. Yanggoi sana karino khanna changduna yenglubada masa pumba tu chungkhiba khanghaude. Asuk thazana thamliba mahakna asuk koiba matamsi mafamda namthak tawramliba oire kau khallaga mathamoida prok chaklami. Yanggoi sana mathanta. Oh, handak honglaiba sajat asidi. Aibu mafamsida lehaningaktabagi oireko. Wafamse isani isada hanjin haijakrabasu. Nangbu nungshibana mitangbi oikibana. Ai una uba ngamhautreko. Yanggoi sana tarakliba mapidu daithoklaga kaifada phone tawi. Somda hotel ki kastem dok semjin tawriba kaifa yanggoi sanana phone tawrakpaduda ka amadagi thoklaktuna phone du okhalli. Yanggoi sana kaifana phone paikhalakpaga. Ngasi so halak oidorira doctor. Sana, hoi. Ngasi so halak pharaga matarani. Hayeng si patient ama operation leibani. Adugi hoi phari ai thamage. Asi haiduna yanggoi sana phone du kakthalli. Kaifa madi kari su khangba natte mathanta haijai. Aina nongonda lotlibase. Hayeng nangna khangpa matamda sausu sauni hasu harau tawdoini ko. Somda yanggoi sanadi luggage tuda pugadaba mapot machai khara hapchilaga yumdudagi thoklakli. Nongsabasu halak amdri tombasu leiba uramde aduna yanggoi sana tumin thoklakli. Apunaba wakhal amadani mana thoklaklibadu. Taxi maparaga Kumargi mayumda oina lakli. Haujikti maga naknaba mi haibabu Kumargi imungni. Numidang sida
Yanggoi sanana lakliba mawngsida Kumarga magi nupigadu changshilakduna hangli. Bema, kaidore. Ita da kanana kaidore. Kagada hayusi. Kai paga khanara pronangbo. Yanggoi sanapa kumpirakde. Mapi tana kappaga yengai. Kumargi nupina amu. Soidana khanara amgani. Purak pronangbo lawa law. Asumna yanggoi sanabu sofada pamhalaga tapna themduna hangi. Yanggoi sana magi phone da yauriba video do ahan ani du de yenghalaga. Nine, kaka. Mana sigumba lalongse. Sinduna ingonda namthak tawrambagi mahut. Mahaki apambada. Machina thokna hairamba thoklabadi. Aina hena harauna property se. Mafamda pi thoklabasu yai. Karino sibo, chumma bajala. Nangbu ibungoga wari sanar abro. Kumargi nupina hangakpani. Kumarna. Sanadrasu yari. Mashi, semjin chajinba yaba wanati. Aduga mahag, mabadugi machani. Haibadi kaka. Mamagi lairiba property sing launaba. Magi haujik lairiba nupisiga loktunaraga hatpani haina kibani. Madu chumba oidoini. Maram icha chadana. Itai maratana na masa mathanda shizagadaba nati. Khana kibani asumna. Kaka, wari se singna libiyo. Karamai tawbano. Ai haigisi. Lalit ki nupi atonbi. Haujik lairiba sanahan bise. Ratana haidi. Kaifagi mamasigi mamanabini. Mamanabi oiraga. Mana mamanabi ki nupada laishilakliba. Angakpaniko. Nupi haiba nupi se. Itai maratana laudringaidagi. Sanahan biga mari lainaba oibajani. Adudi. Sanahan biga lalit ka manaraga. Ratanabu manghanba oidoribani. Madu oidoini. Adudi karigi machaga magleminari. Mama hatli haiba khanga phauda. Mapagi wada induna chatlibana karigi. Makhoigi mafamda nungsiba haise. Haudabagi oidoira. Mana kari khanba. Khangdoknaba nangsu. Matam khara mafamsida lotuna leiro. Aduga magi asingba karino khangdoknaba tawrasi. Kumargi nupina yanggoi sanada amuk hangai. Nangbo noi kakana hairise kari khaligi. Aigidi nini hoina sina phani haiduda yaningdaba leite. Lao lao. Nangna leiramba kado. Ngasisu nangna laklaga pothanaba haidana. Adumak thamli. Yanggoi sana waduda mabukning sunungshirei. Asumna Kumargi nupiga mathagda karakli. Yanggoi sana haujiktada Kumargi nupida magi oiriba phibamdo haiduna khanghalli. Kumargi nupina onthokna nungairida ko khangniba ma. Nakhoi kakada hairaga nei khaihanke. Asuk nungaiba pausibu. Ai noi kakada mukta tamukhigeda. Asi haiduna kadudagi thokre. Yanggoi sana ngayak momon minok noklurabasu. Kai phaba amuk ningsting lakpada mabukning hekta nungshirei. Phonda mabani naminakhiba photo du yenglaga mapi taduna kaptuna lei. Somdana tombana yanggoi sanabu kadagi thoglaktre haiduna kawbada leiba udabadagi makhada kumakpada nongsaba su changakpaga thengnaduna nongsabana kaidore tomba tamo idai malairamdre kaino haisibo hospital dagi ninga saina chakrabanida karai chalkane hairamge karim hairamde tamo ai sumaningi inkon manamasing ising chaiduna leirori dup thaba kumaktabadagi kakhalaga thongma pandagi kawbani adu su kumaktabadagi kumakpada tamo nongsabaga thengnaishini poche awada pa leiruge haina thokpaga oirambasu yaida tamo kuireda pot leibabu pungani muk changadrane aidi sumpa khalakle tamoda pau pishira ai hagyen kisi phone tawbadi pairakde phone chu pairaktaba nongsaba thuna kaifada phone tawi kaifasu nongsabana tawrakpa oirambaduda hello nongsaba nangsanaga kari hainaroi kaidorage sauriro aidi kaiso haidi kaino ngasi du thabag yami halakpa pharak tani haina kibani aduna tabadi hainadaba hainademi aduga nangna chili thabak sina kari thabakno hospital da suli haude hai ai hospital da li haude haido sanata ni ne nangba ta do ma du leiti kaifa nang kari ron ba thabak dore kona mapung phar kana khango nong shaba aina walo le haidana ai aran ba thabak ti tawba leiti nangni yanggoi sanada saudana ba khare thembiramo kaifa ai wase karamaina haido no khangdri kaino kidorage ngasai deke tomba ibani ni yum sida leiramba yaba mafam khuding thirabani adubu yanggoi sana leiramdri kaifa phone to was the bayrakti
Nungsaba, Pagi do matang jadi, phone pa hello. Ay na hari siya Pagi na di. Kaifa, Nungsaba na laknari boining do na, phone do kaklaga, mano ay na yanggoy sanada phone daw rii. Yanggoy siya na, phone pa ro. Anirak ahom laktaw ba dus do pairak da ba do da, Kaifa, Nungsaba da amok daw rii. Nungsaba, Pagi matang jadi, sanado phone pa hello. Shok, Chintirak kani, asuk pa kalinga shida. Nang hospital da laite hai ba ma khangam ga da ba mali. Ngasai masu hospital da la amaga han ki bani. Nahan kai na lakte. Adum khangdro nang bo, huran ba thabak daw ge haidi, khara haina daw matam. Parasu patrasu, nang na thabak daw ri ba hospital sidi, adum khang daw leiri. Nang wanda kari so hairak trena, nang na angang sida apang bek da shi ba yabra. Mabung ay ma leiri sa, nang kari oina uge. Ay hojik yung dalak ba hori, lambi dali. Asi hairamaga, phone do amuk kakre. Tombana, tamanong saba, koy tamo sibu, atopa nupi ka koy risalo. Adumay na toramaga na hatopiridana. Yang koy sanagi number do da, nong saba amuka su daw shili. Adobo, paira roy kanda pairak trabada, kari daw runi. May kay amarom dana, Shyamras mapamachado, nokto na wari sanari. Kanglamla ni hujikti, magi no pagi aron ba may ko. Aigi ichagi thamoy ba thugay bagi dandini, mana hujik pangliba. Aigi oige pangaw de haiduna, kaksabi amuk sabiri, thamoy sing na maknuksiba maksunadda. Lalito, Kaifa na yam na lay na lakchakibaduna, sauning lami. Adobo, sanahan bidi sel khara phangibaduna, punchigi oina konaragadabagom, yam na nungay thoglami. Machanupa nong drengi mamaw oina banupi maso hainarami. Magi kada changaktuna, machanupa da photo do thaki. Nong drendi, magi awaba do haidok pham sukhangda, mamagi maong siga awaba ama oirami. Adum na layringi, mama na amok phone daw silai. Pai da badi yada bani na okhalaga. Hello, ima. Hey, ay na niya, photo ani khak thaki bani. Ahan ba do na ojani. Aduga ama do na niya, air hostess oirami haigum dawi. Karamba haina rusoge. Ima, migi machado. Ay manghan ba pamte. Luhong bagi wase palaklano. Hay, kay daw bagi mangdoy no. Aduga karigi luhong da bano, luhong da bayadi. Nang na nachana sulay tragadi. Mi na loy na oikrani. Ima, miyoy bay koy se, shido mo machangak tani ko. Sida so mo nung sinadrise karigi no. Hay ma, sibo ay gi ichadoro. Mani, ay se. Nanggi na chapang ba, nang natawa hay bada taw baduni. Madu na maram oirika nga sidi na chase. Noroki kom da tari, amuk hugad pa sungam laroy. Hay karino, nang na praman mo pantay wo tawra isina, taning de ko. Ima, na chase, mayam na kinarabalay na, HIV/AIDS positive oiri. Hay taning de ko, nang ni ima da pakat na ba tawri do, yari, ima kangi ko. Nong dren nga sidi no pa oira sukapli, hik-hik jing bagi makol tarak paduda, sanahan bi pakalakli. Ibo nga, karino, nang nangang liba, wadu yaroy, madu yaroy ye. Mangjari mangjari, imadi mangjari adana. Sofa ka da layram balalitso, magi nupigi konjal tabaduda, pakatna senchilaktuna, gari taurabage hangle. Sanahan bina hayrak liba wadu tabada, lalito, sanahan bidagi pondo lauraga, nong dren da hangi. Nong dren na hayrak liba wadu taraga, lalitna. Kaishu dauroy, napa ay layri. Nang mapam sida thuglak na bataw, hawjik asugyam na chokhat laba matam sida. Asumna, wari nga haksa naraga, pondo thamnari. Hawjik da lalin, sanahan bida hayri. Masipum namag, mamanang natukan bani. Ado ba hawjik di hawkri? Ado na kari daw bahay na kanabata bani. Adum na wari sari ngay, mapandagi. Yung si bumilay bro! Tanja sida, lagli ba misi, kanano hay na, lalit ka sanahan bigado yengnay.